Hello my people, abeg make una come. Nigerians and gossip na five and six. Guys, some Nollywood actresses don come under heavy attack for doing BBL nyash. I no know say Nigerians dey talk like this. They say Regina Daniels do nyash, and people come dey talk say her own dey justifiable as a senator wife. Say she suppose enhance her body because she dey meet with top government officials all over the world. But one thing wey I no understand, why is it that if some people do something bad, people no go see am as bad things, but when others come do the same thing, dem go see am as bad? Why? Wetin make her own dey different? Wetin make her own dey justifiable? Guys, no be small thing o, no be small matter. Guys, please, before I go continue with this video, make I first of all welcome you all to Assumpta Official Blog. Please, if today na your first time you dey come across this channel and you never subscribe, abeg, wetin you dey wait for? Help me like, share, subscribe, comment, and also turn on your notification bell so that anytime wey I post any video, you go be among those that will get notification. You can as well go through our videos to check if you go see anyone wey you go like. Abeg, may God bless you all as you do so. Another person na Destiny Etiko. Even though this actress don come out many times to clear the air, say she no do any nyash, say her body na natural. My people, we no know whether na true, we no know whether na false. Last time wey she get issues with one of her colleagues, Ruby Orjiakor, Ruby Orjiakor come vex, come out to tell us say Destiny Etiko do nyash, and no be to do nyash na im be the koko, according to the actress o. And Destiny Etiko no dey waste time to show off her bum bum. Anytime she dey for gym or she dey waka for road, na so she dey carry her bum bum up. She go raise her top up o, so that you go see the nyash well well. She dey use the nyash to dey pepper some people wey no get bum bum. Guys, na because of all this shakara wey make so many people now come dey do BBL. The thing come dey common for that Nollywood industry. Another person, the third person, na Lizzy Gold. This Lizzy Gold dey always try so hard to tell us say she no do BBL. That's why anytime wey you see am, she dey go gym, she must do video of herself to prove to the world say her bum bum, her strong bum bum na natural. Even many people don hit the gym o, still their bum bum no come out or even increase like Lizzy Gold own. All the waist trainer wey all of them dey advertise, so many ladies now don go buy their waist trainer. Still, nothing change in their bum bum. Guys, no let anybody deceive you. Make you no go kill yourself say you dey find shape, because no be everything dem go come out online come tell una. Make you no go get kidney problem in the future. Anyone wey be natural, we go know. We go know. You don't need anybody to tell you. Another Nollywood actress wey do nyash na Tonto Dikeh, and she no dey hide am anytime, any day. She dey very proud of her BBL. Even when she wan go for maintenance, she go do am open, make everybody see am. My people, Tonto Dikeh na the only person wey I see do nyash wey still dey proud, wey go come out any day, anytime, beat her chest say she do BBL. While others still dey hide am from us say na waist trainer? Guys, Tonto Dikeh no send your papa o. As far as say no be your money, na her money she dey use do am. She no send you. Another person, the fifth person, na Luchy Donald. Guys, according to some people wey know this our beautiful and curvy actress right from home, they say her body na natural. She no do any bum bum. I don't know whether na true or not, because these our actresses, sometimes you no go trust them. They fit do anything just to look good, so that politicians go dey go after them. But some people still no believe say na true. They say na lie, say she do bum bum. While some people wey know am from home say if you see Oluchi, you don see her late mother. Say she took her late mother's shape. So we no know the one wey be true or not. While some people say because Chioma Nwaoha, her best friend, did bum bum, maybe it's possible say she do her own. But this our beautiful actress, Luchy Donald, no dey waste time to mock her colleagues wey did BBL, especially Destiny Etiko. You know say both of them na cat and rat. And Luchy Donald na the first person wey come out to let us know say Destiny Etiko did nyash. My people, another person, the sixth person na Nurse Miraj. Guys, Nurse Miraj na the only person wey I see wey people mock too much online because of her bum bum. People even tell her to go and collect her money back from her doctor. They say her legs dey too small to carry her bum bum. Some people even ask her why she no do her leg join and make she remember old age because e no go easy for her. And this nurse Miraj no even send all of them. All these people wey dey mock her online, she no send them message. The seventh person na Chioma Nwoha. Even the blind know say this our beautiful actress did BBL. She no fit deny am. Na because of her, people no believe say Luchy Donald body na natural. Like I said, if they do BBL finish, you go see them. They go come dey advertise.